it's time to make nigeria great again aisha buhari tells officials mm. the nigerian first lady aisha buhari has called for a meeting-conference with the nigerian political stakeholders in the governmental position to resolve matters arising in the country the nigerian first lady aisha buhari who made the statement public on monday 25 may 2020 while announcing to government officials including the nigerian vice president yemishibaju to the chief general of army army tukor burutai and others about the security breach in the country according to information gathered by sahara gist it was stated that during the lockdown period which was being imposed by the nigerian elected president muhammadu buhari to help curb the spread of coronavirus in the country the northern elite are illegally migrating Amajiris to the southern part of the country. which has called for the governmental intervention in the state to prevent the ongoing genocide in the country. While speaking, the Nigeria First Lady also informed the people that the government officials will work effectively to ensure that the lives and property of the Nigerian citizens are safe. While making further statements, she said, the security breach in the country is becoming worse and worse every day. It's time to rejuvenate and make Nigeria great again. Therefore, I will be calling on meeting conference with the Nigeria government officials, including the chief security forces and vice presidents to discuss on the matters arising in the country. Hmm. Like seriously? Are we sure that uh, Aisha made this comment? She's going to be calling the government officials, the security architecture, even the vice president. Oh my goodness, this woman is now the president. So where's the president? wat as he said nothing ok aisha is now the president you can imagine <laughs> she is gonna call all of them and why is it that buhari has not called them or oh, buhari has been calling them no no result nothing has been happening if theres anything to go by with what were hearing if it is true <clears throat> because tomorrow na you know, the way they talk they will say oh maybe she was taken out of context or she was misquoted or whatever but of course it's not farfetched the truth is it's not farfetched everybody knows what has been going on you know when the issue of uh, buhari wants to probe all the appointments made by the late uh, chief of staff abba kyarei that he was not aware you know it's it's, it's no news because those who know who know but those who are always hiding under the truth or they don't want to say the truth who are economically with the truth they will argue even when the devil faces them they will still argue that that is not the true story i think all those who are supporting this and this and this and that it just it further shows that this woman just further stress that her husband is not competent he does not know what he is doing the man is incompetent yes that, is that if, if there is anything to go by with what she said she has come out with it she has even said worse things than this so there is no need for us to be say oh whether well, she said this she has said worse things than this or something that is more even weighty than this let me just put it that way well if uh, the man cannot do it lets see whether nigerians will allow her to do it someone says what is happening in nigeria or is she our president now hmm. is she now the commander in chief the wife of my president is also a president she has every right to call for a meeting yes god can use her to make good things happen in her country nigeria like that i like that mrs haisha is a very good first lady but if dis news is not fake where is the she uh, she the c and c okay, commander in chief okay? is your husband is your husband's tenor if you can handle situations of di country more than your husband go ahead first lady okay is her husband's tenor oh god truly we have a lifeless president trump according to what trump said. Okay someone says are you the president why giving directives of course even goodluck jonathan wife she did the patient did it when she was calling all these uh, government or whatever she called for a meeting when the security was really tough but i think the majority of them did not even answer of course and it has happened even while goodluck was still there it was the woman did it she called she called meeting she called a meeting of all those uh, government officials so what are we talking about you think uh, she would not be bold to do that somebody who has been coming out to discredit the government discredit her husband talking about how some people hijack the the presidency somebody that came and said the uh, the spokesperson to the president does not lis ten to him that he not, he took uh, he usually take direction direct it from uh, uh, mamandaura so what else what else again what else do we want to hear again what else do we want again you think uh, for the father she has not been coming out for some, for some days the issue of uh, the new C cos chief of uh, staff and uh, all the investigation all the probing about the uh, illegal appointments and signing of some memos about one hundred and fifty memos that buhari himself was not aware or have have we did we not hear that. so who has been who, who do you think has been underground during all of those things even somebody said this that it is it is aisha boraday that is in charge of this whole thing. so <laughs> it is not something that we need to be looking at okay oh maybe she said it or she didn't say it like i said she has said more wetin. Hmm. okay are you the president? why giving directives? of course good luck wife Jonathan patience did that before now ah is this real? can this be real? aisha calling for conference saying it is time to make di kontri great again wait o are we not seeing the politics the propaganda and the authority in the statement of di first lady whose husband is assumed alive and actively leading di kontri. okay when you never do and you come out and say i want to do this we know say the truth is not there where do the here comes the new president of uh, nigeria uh, the, contra the contraption called nigeria the zoot republic after five wasted years of your husband in office make una do the go nigeria can never be great as long as your husband remain in power Someone says she's now in charge. Okay, what, what, a, what a country. Nigeria great again after sending terrorist organization over the south South. Now who una they deceive? There is no Nigeria. I, How many innocent children, mothers, fathers, brothers and sisters, your husband slaughtered in the uh, name of a jihad? The innocent blood is crying for justice. How can that be? as ha husband dropped nepotism and tribalism in his appointment where is the man that took the oath of office and commander-in-chief and vowes to safeguard the life and properties eh, of nigerias is e aware of all the killings and security breaches in the country why ise doing or why is he dodging the people that were said to have overwhelmily voted for him mm -hmm. after five years in power they want to make nigeria Greece. i think a lot of people are not, a lot less there there are mixed reactions there yeah. she wants to call conference some people are like are you the one we were supposed to do that oh some are like oh this is really buttressing the fact that okay that lifeless president according to donald trump according to what donald dey said donald trump said and again after all these years now they want to make nigeria great after wasting up uh, five years of course anything can happen they just have a uh, two years to go because the third year is gonna be election year okay when nnamdi kano told nigerians that aisha is now the one in control many people talk him down are you are your eyes open now don't forget she's the wife of the president husband and wife is one so she has a say okay you can imagine now huh? this person say aisha buhari has a say but when like, like somebody said that when buhari when nnamdi kanu was say aisha buhari had taken over these people would come out and say oh go and sit down this and that but now they are saying uh, two of them are one you, know, you come and interpret it in law in the constitution whether two of them when it comes to whatever the wife has the right to do that we will see to that even when good love wife dey that time oh they criticise the helep of heart of di man the two of them now people now they no want to condone it e kind of e see people you see their life well lets continue to see how their the game is gonna where e gonna shift to when she doesn t do we are complaining when she is making what is right now we are still complaining again hmm, someone is laughing Women, woman always you too truly okay i don t know what this person is really uh, talking about and somebody said. Hmm, there is nothing we are going to do that people will not complain no na things must be done uh, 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 ordinay you know, in an orderly manner it has to be done according to what is being stipulated she was not voted for so this idea of uh, okay uh, husband, is, uh, husband and wife two of them they are one no it just beyond that nigerians will talk we don expect people to just be doing things uh, in, a, in, a, in an abnormal way that is an, an abnormal way she can come and be talking but that calling. Uh, goment officials and whatever dat oh, is, is not di way to go. so guys let say your opinion on leave your comment below and let's have your take.